Lindo, the vocalist, esithi imoto. Basibeka kanye phaa kwimizuzu masenzibele ishumi ibethile phaa intsimbi yesixhenxe. Siyangena ke kwenje njalo sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuze enkosi kumazibula linda ke wakwamagazi besiphathele iindaba zentsimbi yesixhenxe tshilo ke wathi ziyabuya injalo njoku izezogqibela phaa kwintsimbi yethoba mphulaphuli wevukani community radio kolusuku lwanamhlanje ke sitsho injalo njoku nkqubo yakho ijonge ngamehlo abomvu ethi ezolimo ngomvulo pilontle pilonde emfuyweni utata uNcetho sivuyile kaNcetho ncitshana ukhona ke suka phaa kwabakwa-Chiron yena kolo usuku lwanamhlanje ezosifundisa injalo njoku xa sithetha ngempilontle injalo njoku mpilonde emfuyweni namhlanje sijonga izinto ezikhokhelela ekungathathini inkunzi yimazi nezinto ezingonobangela bophunzo kwimfuyo yakho lapho ke apho sikhoyo ngale injikalanga sele khona ke mhlobo wam Mr Ncetho kweli icala lingaphaya mhlobo wam Ntsundu mandibulise kuwe ndibulise kubaphulaphuli bonke bevukani community radio amafama omzontsundu. Well, inkosi mhlobo wam siyabulela ndiyayiqonda ke amafama sele ejije iqhosha labo balibeka phaa ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 basibamba ke na-online ngoba siphumeni nje apha kwesi sithili sasetrezane siyamanyelwa nangapha kolwandle naphantsi kwamanzi ke ungakwazi ukusifumana mphulaphula ngobuxhakaxhaka bale mihla ndiyafuna ke phambi koba sibe kanti siyatyatyadula nje ubakhumbuza inamba yethu kawhatsapp itshintshiwe ndenzela uba ngaba bayibambe njengokhawuleza uyawusebenzisa la 072 514 5381 072 514 5381 nguWhatsApp lowo kwakunye nasemnxebeni usebenzisa loo namba 072 514 5381 xa sivulele elaa thuba ke lokuba ngaba ube kanti wena uzibuzela umbuzo wakho onawo ekhaya khumbule sokohlukana phaa ngentsimbi yesibhozo tshilwa ke mhlobo wam ndathi namhlanje sijonga izinto ezikhokhelela ekungathathini inkunzi yimasi nezinto ke ezingonobangela bophunzo apha emfuyweni kulapho ke apho sikhoyo mandikunike mhlobo wam uyitshayele singene kuyo Mnqongo mandibulele inde le topic singangayigqibi. Okay. Kodwa ke Mnqongo phambi koba ndiqale make senze imbulelo. Besise eClarkball eCorridge. Yes. Ibintle into ebelapho. Wow. Onozibaya bebehlangene pha. Masibulele kakhulu kwinkokheli zonozibaya into zonzenze into zobhomela into zotshatshu okungubele hayi umcimbi beziwuphethe Ntsundu. Iyokuqala into endithi make ndithi thumbs up asebenzile amadoda. Eyesibini Ntsundu masimbulele u-Eastern Cape Development Corporation kuke kuthi urhulumente akancedisi sometimes kodwa ela qumrhu indlela eliwancedisa yona amafama kuWhatsApp ngumsebenzi omhle kakhulu. Wow. Andinakuyishiya ndingayiqhwabeli izandla akhulile amafama. Ndinethemba ke ekugqibeleni sashiya inumbers abangekangeni basondele. Yes. Wentsundu namhlanje umxholo uthi izinto ezikhokhelela ekubeni imazi ingayithathi inkunzi kwanezinto ezikhokhelela into kokuba ithole itakane lilahleke okanye liphume selifile okanye liphume into eyozelayo nje sizawugxila kakhulu kuloo ntsimi. Sasazi phambi koba ndiqale ndifuna ke nditsho into ethi inkomo igusha ibhokhwe enethole esiswini okanye ekungene ithole esiswini kuyo liqhayiya nebhongo nomnqweno waye nawuphi na umfama. And ukuzalwa kwethole ukuzalwa kwamatakane sisibusiso eso esisuka kuNkulunkulu esifuna umfama asinakekele. Indlela ke oziphethe ngayo yiyo yonke into yiyona nto ikhokhelela kwimpumelelo yoko uNkulunkulu athe wakubusisa ngako. Okay. Kubalulekile ke into kokuba sizazi kwatanci izinto ezingakhokhelela into yoba esi sibusiso singangeni kwasesiswini seso silwanyana okanye esi sibusiso singalahleka
sele sesingenile esiswini sesilanyana. Okay. Yiloo nto ingase zibe izixhobo zokubhala ziphethwe. Laphela ixesha lokumamela uthi ndimamele. Uyayimamela ingene ngapha iphume ngapha. Yes. Ukulahleka kwethole kwetakane iyawehlisa amandla kulowo ebesenethemba lokuba uzuze itakane. Into endifuna uyitsho ke Ntsundi into yokuba abo bayaziyo into yoba le nto ikukufuya yibusiness benza unanko ukuqinisekisa into yoba ilahleko yona ayikho. Uba ikhona incinci kakhulu. Ngaba ke basimamelayo, ngaba babhalayo, ngaba bangapheleli ekumameleni nokubhala benze Ntsundu. Yes. And iziphumo zithetha loo nto. Amafama Ntsundu asondelayo kwivukani ohluke tu kumafama angasondile kule nkqubo siyiqhubayo Ntsundu. Yeah. Ndingakuqinisekisa ngaloo nto iziphumo ziyaphokoka Mnqongo. Wow. Yonke ke le nto impumelelo ikulawulo umfama athi alwenze kwimfuyo yakhe. Funeke siyazi into yoba ulwazi ngundoqo. Yeah. Ayisekho laa nto kufuya ngokwendlela oba omkhulu ababefuya ngayo. Izinto zatshintsha ngoku. Masingalibazisi ke Ntsundu, masingene ngqo. Ithini ingxaki? Yes, Dad. Eyokuqala Ntsundu into endifuna sithethe ngayo nekunobangela welahleko uba lingangeni kwalona itakane eswini okanye selingenile lilahleke yinkunzi umfama anayo umsasazi. Yes. So funeke siyazi into yokuba inkunzi yiyo ezisa umgangatho wamatakane, umgangatho wamathole. Ukuba awunayo inkunzi ukhokhe uphelele okanye uxhomekeke kwezi nqadalala zikhulela phaya ekuhlaleni, uthi uyijongile nje ingaphantsi nakwiimazi zegusha awuqinisekanga seyibheka pha noba inkunzi noba yimazina, uthi kuba wena ukuyibona inukise ezimazini uqiniseke uba yiyona nto iza kwenzela amatakane. Yiloo nto unomhlambi othi sowunazo ezo gusha unazo nenkabi azigcwalisi nongqawo lomncinci msasazi, because akukhange kubekho nkunzi semgangathweni nekwazi ukuzala amathole namatakane amakhulu msasazi. So inkunzi ngundoqo, inkunzi yeyona nto umfama ekufuneka aqiniseke into yoba ume ngayo, and inkunzi ayibekwa Ntsundu, inkunzi iyafunwa. Yes. Inkunzi ikhangelwa kumadoda athi wona mna owam umsebenzi kukuvelisa inkunzi zegusha, owam umsebenzi kukuvelisa inkunzi zenkomo. Abo bantu bayahlolwa and bayaqinisekiswa into yoba abadlalisi ngemali yabantu, bakhupha iinkunzi eziza kunika le nto ifunwayo ngabantu. Mamela ke Ntsundu, nantsi yona nto ibalekisa abantu. Yes, Dad. Uzawuve bekuxelela besithi hayi ezi nkunzi amatakane ayaxinga kutshone ngapha kutshone ngapha. Ewe azawuxinga Ntsundu uba ngaba umcimbi awubambanga. Kaloku funeka siyazi into yoba inkunzi esenamazinyo amabini okanye inkunzi esaqala ukukhumka yiyo ethunywa emathokazini angekazali. Ze inkunzi esekudala iqhuba ithunywe kwimazi ekudala ziqhuba ukuba ufuna ungabikho kule ngxaki ivelela abantu abaninzi. Okwesibini Ntsundu, imazi ezizala zingekho semandleni, imazi ezityhafileyo, imazi ezityiwa zintshulube, imazi ezityiwa ngamakhalane, imazi ezingahluthiyo eswini, ulindele ntoni? Azawuxinga nokokuba ebefana uba akaxingi loo matakane. So zizinto efuneka siziqwalasele Ntsundu. Enye into masiyijonge Ntsundu, inkunzi funeka uqiniseke nyhani njengoba besenitshilo, yinkunzi elungiselelwe lo msebenzi oqinisekileyo, uyijongile ibheka phaa okanye isiza phaa uba ubudoda obuzophuma apha, le nto sithi sispam, bubudoda obuphilileyo, bubudoda obungekho tyokololo, bubudoda obungazufela esithubeni. Ewe masibambe kaloku mafama, inkunzi egusha xa iqabela phezu kwemazi yindlela ende ukuhamba kobudoda the spam ukuyofikelela esibelekweni. Ukuba ngaba bubudoda obutyokololo obutyhafileyo, phelelwe esithubeni loo nto ingekafiki kwasesibelekweni chufuza elaqanda kuzokwenzeka itakane. And inkunzi ebhizi ejongene nomhlambi omninzi iyadlula kwesele igqibile imazi, ithi sendigqibile apha ndiya kwelandelayo, kanti
ishiya umsebenzi ungenzekanga ngasemva kuba kaloku ubudoda bayo abukho sempilweni. Inkunzi ke yohlobo, inkunzi eyondliwayo, inkunzi encediswayo ngalamachiza enza ubudoda bube semandleni esizawabiza phaa ekugqibeleni, ayikhuphi budoda butyokololo, ikhupha into eziphilileyo ziyofika esibelekweni, zifike zikhangela amaqanda zingadlali. Yes. Kwenzeka amathole, kwenzeka amatakane. Yes. Enye into ebalulekileyo Ntsundu, kubalulekile umfama into yoba makayazi into yoba awuthi kuba unenkunzi uyithi di kumhlambi ongawuqinganga ngokwenani. Inkunzi iqingqelwe inani ekufuneka ijongene nalo. Awunothatha inkunzi enye uyithi di kumathokazi angama-70 ibe kwale nkunzi ingekho fithi kwayona. Ewe izawenza amatakane kwezimbalwa, ezininzi zizawulala ubutyhola yonke into le usithi heyi iigusha zam bezinayo inkunzi kodwa azizalanga. Funeke siyazi into yoba noko ke inkunzi enye mayijongane neemazi ezingama-39 inye. Ntsundu, sithetha ke ngezi nkunzi ziphila emadlelweni kawonke-wonke, emadlelweni endalo. Ukanti iinkunzi ezihoyiweyo, iinkunzi ezaziwayo into yoba iinyanga ezintathu phambi kokuba zisebenze ziyondliwa, and neemazi iinyanga ezintathu phambi kokuba zisetyenzwe ziyondliwa. Yenza loo nto iimazi zibe redi ukuthatha amatakane, neenkunzi ngokunjalo zikhiqize ubudoda obuninzi. Ingenyuka nelo nani kula 39 ukuya ku-69 xa inkunzi egusha iphethwe kakuhle, msasazi. Yes. Enye into msasazi esibetha kakhulu, ufumanisa into okokuba umfama uthe wakulibona belitakane elikhulu aqonda bona ke nale ndiza kulibeka, izawuba inkunzi yam le. Alibale into okokuba eli takane alibekayo lizawuqabela oonina, lizawuqabela oodade walo, igazi elinye. Alikwazi ukukhulisa umhlambi. Yiloo nto kubalulekileyo into yoba inkunzi itshintshe, mayisuke ngaphandle, igazi malitshintshe ukwenzeka kwale nto siyifunayo. Uzawuzibona sowunezidalwa ezinintsi ezenzekayo apha, uzawuzibona sowunamatakane izinto ezibonayo uba zincinci kwazona zizalwa, ziyozela nje zizalwa, zikhawuleze zihlaselwe zizifo, kanti ingxaki ilele ekubeni wena wenza umbulo apha ebuhlanti. Yes. So yiloo nto kubalulekile into masiyiqwalasele kakhulu le nto idibene nenkunzi. Inkunzi msasazi sele ikhwela apha ebuhlanti, makuqiniseke into yoba iminyaka 2 igqibile iphume kobo buhlanti, ngoba kulaa nyaka wesithathu seyiqabela abantwana bayo. Yonke loo nto yile nto sithi ngumbulo. Lonke loo nto yenza into yoba umhlambi mawungenyuki. Zizinto nje ezincinci msasazi ezi sizama ukuziqwalasela ezikhokhelela kwilahleko msasazi. Anduzungena ke kodwa ke make ndiyitsho into ethi kubalulekile into yoba uphuhle ungumfama, uyazi le nto ufuna ukuyenza. Yintoni le nto ufuna ukuyenza? Ufuna uboya? Ufuna inyama? Funeka uyazi uba yeyiphi inkunzi eyoboya, yeyiphi inkunzi yenyama. Yabona ke sinethamsanqa, kukho isikolo iDune Research Station elapha eMpuma Koloni msasazi. Yona eyakwazi ukuphanda yasivelisela inkunzi ekwazi ukumelana nendawo ezinintsi apha eMpuma Koloni. Laa nkunzi ibizwa ngoba yiDune Merino. And laa nkunzi ivelisa uboya, laa nkunzi ivelisa inyama, laa nkunzi iyamelana nemozulu engekho ntle, laa nkunzi iyamelana neemeko ezingavumelaniyo nazo inkunzi kulo mhlaba sikuyo, ngoba inkunzi eyaveliswa kulo mhlaba. Andithengisi laa nkunzi kodwa ndicacisa ukubaluleka kwayo msasazi. Zibe khona ke inkunzi ezingqalelene ngqo noboya. Ungaya kwi-SA Merino, ungaya kwi-Pure Merino, kungentando yakho. Ezo inkunzi zikunika kakhulu zona uboya. Ukanti wena mntu wenyama ungazikhangelela inkunzi ezinjengedoma ukubala ezimbalwa. Wena wenkomo akhona amaBrahman ayafitha kwiindawo ezininzi. Zikhona iBonsmara, kodwa iBonsmara funeka uyazi into yoba indawo kuyo ingca ikho ngokoneleyo, ngoba yinkomo enesisu esikhulu. Zibe khona iHereford, kubala nje ezimbalwa msasazi, inkomo ezilungayo eMzantsi Afrika. Alright. Mhlobam, ndiyafuna ke sibaleke nje siyolungisa kweli cala esekhaya, sibuye siphinde sibe kanti siyaqhuba nenkqubo venkile.
Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancemisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezi Vukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Right, ya injalo ke mphulaphula eVukani Community Radio sabuya ke kwela cala lentengiso. Mhlobo wam, ndiphinde ndikunike siqhube tata. Ntsundu, xa ndizawudlula kule nto idibene nenkunzi, ingxaki yamafama akowethu ayazoyikisela, ayazisizela andinanto. Yabona ke ingxaki uzawufika inkunzi yegusha kusithiwa yi-4,500 ukuya kwi-6,000-7,000. Umntu uvela athwala izandla entloko aqonde into yoba yhu, ngeke ndifikelele mna apha. Kodwa loo mntu lowo ufuye iinkabi zegusha, loo mntu lowo ufuye amaxhegwazana egusha. Ithi loo nto imali yokuthenga le nkunzi egusha ikwalapha ebuhlanti, ngoba kaloku xa unokuphucula la maxhegwazana, amaxhegwazana 5 nasixhenxe seyikhuphile inkunzi egusha, Yes. ezokutshintshela umhlambi wakho ube yile nto uyifunayo. Iinkabi zegusha ezintathu, msasazi, seziyikhuphile inkunzi yegusha, ngoba inkunzi yegusha yile nto sithi yifem okanye yifactory. Ukuze ube lo mzi uyakhula, ukhuliswa yinkunzi egusha. Yiloo nto kubalulekile into yoba inkunzi egusha mayibe khona ekhaya. Enye into, msasazi, esibetha kakhulu nekhokhelela into yoba amatakane makangangeni esiswini, ukutya, msasazi, sondlo. Yes. Siyasilela kakhulu singamafama kule nto idibene nesondlo. Nesondlo, yes. Akuthi kuba kufike ixesha loba inkunzi mazileqe zibe nezi zakho zizawuleqwa, kuxhomekeka into yoba umgangatho ezikuwo uthini. Abakhumshileyo ke bathi yi-condition score. Yes. Phaya emqolo, msasazi, wegusha, wemazi yegusha nenkunzi yegusha, xa uphulula usuka nayo emagxeni usiya esinqeni, isandla esi sakho once sive ukuhlatywa ngamathambo omqolo, iyakuxelela uba ezo iigusha azikabikho ready for ukuthathwa ziinkunzi zegusha okanye iinkunzi azikabikho ready ukuya ezimazini. Yeah. Qinisekisa into yoba uyondla. Yiloo nto sikhuthaza into okokuba iinkunzi zegusha, iimazi zegusha, inyanga ezintathu phambi kwakufike le nyanga ufuna zibe ziyathathana ngayo, qinisekisa uba ugxile kakhulu ekutyeni, ungapheleli apho. Ugxile kakhulu kumayeza ancedisa ekubeni inkunzi mayirhale, amayeza ancedisa into yoba ubudoda mabube semandleni, msasazi. Ezo zinto ezo zikhokhelela ekubeni xa uzenzile ube kwithuba elihle lokokuba nawe uqhayise ufane nabanye, uthi heyi, amatakane endiwafumene kulo nyaka linani endingazange ndalifumana. Amatakane endiwafumene kulo nyaka aphuma esemandleni edlamkile. Now, kubalulekile ke siyazi into okokuba ukuze ungabi nazo iimazi ezilalayo, ngamanye amazwi xa ubala amatakane ufumaniswa la matakane akangqwamani nenani legusha ezi unalo. Yenziwa loo nto kukuba ngela xesha zazidibana inkunzi nemazi, isondlo sakho sasingaphucukanga, msasazi. Yes. Yiloo nto ke kubalulekile into yoba siyazi into okokuba ukuze ubalwe nawe kubantu abafumana amawele abenzi ngemilingo, kukuba bayaqinisekisa into yoba ukutya kuyihamba phambili. Then izoba ngala mayeza ke ngoku ndizawuthetha ngawo, msasazi. Yes. Now,
ndifuna ke sithi ke singekathethi ngamayeza siyazi into okokuba oku kutya sithetha ngako sikubaluleke kuphinde kuyobaluleka phambi koba zizale. Yiloo nto ezanyanga ezintathu phambi koba zizale nezitofu ndizothetha ngazo, qinisekisa into okokuba ezo zinto ezo uyazisebenzisa ngoba zikhokhelele ekubeni imazi zizale zinamabele amakhulu, msasazi. Yes. Ayakuxelela amafama into yoba ngexesha lootata bethu, ngexesha lootata omkhulu bethu sasisenga namathole uwabone into yoba ayohlulakala lubisi konina ngeli xesha sisengileyo. Uzibuze umbuzo into yoba kwenzeke ntoni ngoku. Kaloku siyawukhumbula amadlelo onganyelwe yimfuyo esinayo. Yiloo nto kubalulekile into yoba ncedisa idlelo ngokuthi uyondlele mazi ukwenzela into yoba ithi zala libe ibele lilikhulu ukubonakalisa uba ithole lizozalwa apha, itakane elizawuzalwa apha ayilizuba yinto nje elitsho ngeqhamqhamana lesisu ngoba kuzalwa into ehluthayo kunina. Yes. So oku kutya ukhokhelela kuloo nto, ezi zitofu ndizawuthetha ngazo zikhokhelela kuloo nto. And unamatakane azokhula ngokukhawuleza, unamathole azokhula ngokukhawuleza, unamathole msasazi namatakane azolunyulwa ngokukhawuleza. Umfama ondithumelele amatakane wakhe apha emveni kwemini namhlanje azelwe ngoJuni, msasazi. Yes. Kodwa unyana oneshumi elinesihlanu ukuzalwa ngeke awaphakamise, Yeah. ngeke awabambe lawa namatakane. Asemandleni. Azelwe apha ngoJuni. Azalwa msasazi ngeli xesha ingca ishokoxekileyo, kodwa kuba fikele ezandleni zomntu omamela ivukani, Yes. angapheleli ekumameleni enze Enze. nyani mahle anjeya amatakane Wow. akhe, msasazi. Mm, mm, mm. Now into esinakuyikhawulezisa ke kukuthi eli ixesha esikulo make sijonge lona, Ntsundi, because sijonge ezagusha bezizele ngoMarch April. Ezagusha fanele uba ziyaleqwa ngoku. Yes. Ezagusha fama sizilungiselela uba zileqwe uba Zileqwe. azikaleqwa. Yeah. Yiloo nto sisithi qinisekisa into yoba phaa ekhayeni kubekwe ilitye ezikhotha kulo xa zibuya, ezilala nalo phaa ebuhlanti ebusuku. Ungakhetha amatye akwazi ufitha kweli xesha yi-multi block 28, multi block 28 okanye i-energy block. Ngamatye ahambelana kakhulu neli ixesha esikulo. Kubalulekile ke msasazi into yoba ukuba ufuna zikhawuleze zithathe ukutya esingakubala ukuncedisa kakhulu yi-Herbivore All in One okanye iLambent Ewelic. Kuxhotyiswe kakhulu ngezondlo ukuncedisana nelalitye uba mazikhawuleze inkunzi zisondele, mazikhawuleze imazi zisondeze. Ibe wesi ke ngoku imeko ukuba uthe watofa ngesi sitofu inyanga phambi koba zibe inkunzi ziyadibana nemazi. In fact inkunzi uzitofa inyanga ezintathu phambi koba zibe ziyadibana nemazi. Imazi uzitofa inyanga enye phambi koba zibe ziyaleqwa zinkunzi. Esi sitofu sibizwa ngoba yi-complex A and E. Complex A and E ezintlobo ezimbini, ikhona eyenkomo. Yes. Ufike uthi ufuna yenkomo uba ufuna ukhawulezisa iinkomo zakho. Ibe khona eyegusha nebhokhwe, complex A and E. Sisitofu msasazi. Esi sitofu xa usidibanise ne-Bicobolic or i-Maxibico, andithi ukudibanisa izitofu kodwa ukuzitofa ngexesha elinye ube usebenzisela litye, ube usebenzisa okwakutya, yenza loo nto into okokuba iimazi zakho zibe segazini ngokukhawuleza, ukuqinisekisa into yoba akho nenye imazi eyakusilela ekubeni ayinakuyithatha inkunzi ngaphandle uba inengxaki esingekayibali kwezi ngxaki esiza kuzibala, msasazi. Yes. And oku kutya ezo zitofu ophinde uzisebenzise phambi koba zibe ziyazala ziphinde zikuncedise kakhulu ekubeni akukho matakane axabayo xa kufuneke ephumile. Enye ingxaki esijongene nayo aziwazali, ziwagcina ngaphakathi eswini, izame idinwe zideske zife ezinye kuba sisonga izandla thina sithi uThixo uyakundibona. Ewe uyakubona uNkulunkulu, kodwa ke iba nemizamo amakakuncedise kuyo. Ubusonge nje izandla uza kubona usonge ezo zandla. Yiloo nto sisithi ezi zinto sizibalayo apha ziya kuncedisa kakhulu. Okwakutya phinde uqhubeleke inyanga ezimbini phambi koba zizale. Ezaa zitofu qhubeleka nazo inyanga phambi koba zizale. La complex A and E, la Bicobolic or la Maxibico zikuncedisa kakhulu ezo zinto. La complex A and E ke msasazi siyasikhuthaze into ethi noba kuphambi koba zidibane nenkunzi, noba kuphambi koba zibe ziyazala, xa uyitofile nala Bicobolic or iMaxibico emveni
kweentsuku eziyi-21 landelisa ngeDurajet Yes. okanye ulandelise ngeOvidose 4 uzawufumana iziphumo ezihle kakhulu xa uthe wenza loo nto. Msasazi, enye ingxaki esibetha kakhulu yimpene msasazi. Impene yabona ke into zakuthi zinesitshetshe ziyasika ziyathini yabona ndiyandithi ke Ntsundu Yes. ezinye izinto ziyafuna into yoba ke sister ukuba ngaba iinkomo zazinikwe ubunganga Yes. bokokuba xa wena unengxaki yongazali mazikubonelele Okay. and zenze le nto uzenzayo kuzo Kuzo, yes. besingathini thina sikwazi ukuthetha besingathi inkohlakalo Ewe kaloku. yiloo nto kubalulekile into yoba siyazi into okokuba impene le yinto ekhona kodwa ukusebenzisa amayeza ancedisana nokokuba mayikhawuleze ifune inkunzi noba iphantsi kwezaa meko ingakumbi amayeza njengala complex A&E uyidibanise nala bicobolic ikunyusela amathuba. Amafama amanintsi msasazi athe athatha eli cebo le-complex A&E nala maxibico or bicobolic inkomo ebesezineminyaka emine zingasawabeki amathole kule minyaka mibini sidibene ziwabekile amathole and ingumdla nebhongo neqhayiya msasazi. And ndiye ndonwaba kakhulu Ntsundu ngecawe esihluka kuyo apho umfama ebeveza inkomo ewabeke amathole amabini apho umfama ebeveza ibhokhwe ewazale amahlanu inye Ntsundu bhokhwe inye apho ibhokhwe omnye eveza banintsi ke iwazele amathathu amatakane. Yabona ke asisayothuke yegusha ezizala amawele Ntsundu ukumamela ezi zinto sithetha ngazo ingakumbi isondlo complex A&E bicobolic or maxibico. Singayilibali i-complex forte ekufuneka uyifake inyanga nenyanga ikunika iigusha zakho zisoloko zintle zibonakala zisulungekile msasazi. Msasazi, xa siphuma kwinto edibene nempene asinakuyilahlela ecaleni into ethi uphunzo yenye into msasazi ekhokhelela uba mazingazali izinto zethu and intsholongwane leyenza esi sifo ingxaki kakhulu ngoba uba ibekho kuleyo iyi-1 yazalela kwela dlelo zonke eziye zotya kulaa ndawo kwakubekwe elatakane elathole ziyayithatha le ntsholongwane uboma tyhini liyalinyuka inani apha ekuhlaleni lesi sifo sokuphunzelwa. Yiloo nto sisithi phambi koba zidibane nenkunzi ingakumbi ubuleyithi inyanga phambi koba zidibane nenkunzi ayithi thintela inyanga phambi koba zidibane inkunzi ubuleyithi inyanga phambi koba zidibane nenkunzi qinisekisa into yoba uthintela wophunzo umsebenzisile msasazi. Enye into esibetha kakhulu zizifunxagazi zangaphakathi ezi zinto sithi zintshulube ezimbini ke Ntsundu endizawuphuma nazo mazibe ntathu. Yintshulube efumaneka kwinjeke ngolwasemzini kuthiwa yi-wireworm. Laa ntshulube ayityi nyama ayityi kutya kutyiwe yile gusha inqonqothela igazi. Zesikhumbule amafama igazi yile nqwelo ihambisa umzimba wonke izondlo ezisuka ekutyeni ebekutyiwe yile gusha. Ithetha ukuthi laa ntshulube xa inqonqothela elaa gazi izithathela kuyo zonke ezaa zondlo ikhokhelele kubeni igusha yakho ibe nenzenge ikhokhelele kubeni igusha yakho ibone igazi ayinalo iba mhlophe inkophe zamehlo ikhokhelele kubeni igusha zakho zibe ziyahambisa ngasemva. So qinisekisa uba uyayilwa laa ntshulube. Enye intshulube ingxaki kakhulu noxa sisithi yintshulube kona ngumntwana wempukane othi azalelwe lolu hlobo lwempukane phaya ezimpumlweni. Kuqale ke ngoku xa ifile le gusha uqaphele uba apha ngaphakathi ezimpumlweni kukho iirhorho ezingophunguphungu okanye imibungwana ehambayo phaya ngaphakathi. Iyakwazi uyofika ke nasengqondweni amaXhosa ibize ngegama kuthiwe lithuku. Ayiyondalo into yoba igusha mayibe nethuku ayiyondalo into yoba igusha mazibe nala mibungu phaya ngaphakathi. Koko ngabantwana bale mpukane isigaba esithile sokukhula funeke bosikhulela ezimpumlweni msasazi. Zezo gusha ke zizofika zigcwele imifinya msasazi. Imazi yegusha ke itakane layo ikwazi ulikhetha phakathi kwamanye amatakane ngevumba. So xa igcwele imifinya ayilazi itakane layo iphethe ingalifuni kwalona. Inkunzi yegusha ukuze iye ezimazini ibizwa ngevumba ukuba ngaba igcwele imifinya nokokuba zikhona imazi eseziredi eziyifunayo ayiboni ayiva nokuba iyabizwa
ngenxa yale mifinya msazana. Yes. Yiloo nto ke sisithi i-Overdose 4 ikuklinela abaphunguphungu laa mibungwana, iDorajet okanye i-Evamax 1%. Esinye sezo zitofu zikuncedisa kakhulu ekuklineni abaphunguphungwana phaa ngaphakathi. Le Dorajet okanye i-Evamax plus AD3E zona azipheleli ukuklina abaphunguphungwana, zibuyisela ezaa zondlo bezithathwe zezirhorho ngokukhawuleza. And ezi zitofu azibulala abaphunguphungu kuphela, zihamba ziyobulala nalaa ntshulube bezithe yenjeke, lesithi nqonqothela igazi ube negusha ezinenzenge msasazi. Yes. So ukubala ke ezimbalwa, enye intshulube esibethe kakhulu intshulube efumaneka esibindini, eyesibini ekwangubhululu wayo lena intshulube yesibindi ifumaneka phaya esiswini msasazi. Anduzungena nzulu kuzo, kodwa ukuseza ngeli ixesha sikulo ngeLevox okanye iTrinex Plus okanye i-Overdose 4, ezo zinto ezo zikunceda ekubeni makufe neza ntshulube, laa ntshulube yesibindi okanye laa ntshulube yesisu. Xa sithetha ngentshulube yesisu Ntsundu, Yes, Dad. sithetha ngamagaqa amancinci abomvu ngathi yinyama aphaya eswini, ufike ehleli ndawonye emanintsi. Kube nzima nokokuba ungayityaka inyama enjalo, uyonyanya isagqitywa nje ukuxhelwa. So ukuze ngoDisemba sikwazi ulususu lutye singalonyanye, masiqiniseke uba ngeli ixesha usezile ngeLevox okanye iTrinex Plus okanye i-Overdose 4. Loo mayeza lawo ayakuncedisa kule ngxaki msasazi. Yes. Ibe zizifunxagazi zangaphandle anduzungena nzulu, amakhalane msasazi. Yiloo nto kubalulekile idiphu iba nayo ngeli ixesha, ingakumbi Supertres 25. Uba ayo Supertres 25 ibe iBantic, ezo diphu ezo zidiphu ezixutywa namanzi. Uyaspreya okanye uyazihlamba ebhafini okanye uyazihlamba kwidiphu yakho, ezikuncedisa kakhulu ekubulaleni lonke uhlobo lwekhalane oluhleli phaa. Zukhumbule kuyachetywa ngoku. Njengoba kuchetywa ngoku, elona xesha lokulwisana nentwala ebomvu, ntwala ebomvu engekho lula ukuyohlula ngokwempawu kwibhula. Yes. Kubalulekile xa zigqitywa uchetywa kule veki yesithathu okanye xa zigqiba nje iveki, ukuba izilonda ukhaleze wazipholisa usebenzisa iSuper Spray Plus. La Super Spray Plus ikhalisa ipholisa ezaa zilonda, itsho ikwenze ukwazi ukudipha eli, ngoba ukudipha zinezilonda zinamanxeba ufaka intlungu ezingummangaliso. Ukanti uba uyifakanga iSuper Spray Plus uya kudipha emveni kweveki ezintathu. Sikhumbule uboya buyakhawuleza ukukhula, ezi diphu zixutywa namanzi. Kuba kukhula uboya, ingakumbi emveni kwenyanga ezintathu awusenokwazi ukuzisebenzisa. Yiloo nto funeke uye kwezaa diphu zingaxutywa namanzi, zigalelwa kwiindawo ezithile, zinwenwe umzimba wonke. Esingabala kuzo iAttila okanye iActoshield okanye iMaxipro. Mandiziphinde, yiAttila Yes. okanye iActoshield okanye iMaxipro. Ezaa diphu ezi msasazi uzigalela kwiindawo ezisixhenxe: egusheni, entloko, ekhwapheni, embhonweni, emphakathweni naphantsi komsila. Ubuncinane ubunintsi beyeza, masingathi ubuncikane, ngu-1.5 milliliters kwindawo nganye ogalele kuyo. Ziyanwenwa ke ezaa ndawo elaa yeza kwezaa ndawo ziyi-7, hlangabezana umzimba wonke, kuwe kwahlobo lwekhalane phaa. IAttila ingaphelele ekuwiseni amakhalane kuphela, ingene ngaphakathi iyokubulalela ezaa ntshulube zimsundululu, kubalwa nale ntshulube yenjeke msasazi, lebe sisithi nqonqothela igazi. IAttila liyayibulala. Noxa iyidiphu obuyigalele ngaphakathi, inalo mmangaliso uba ihamba iyongena nangaphakathi eswini iyobulala nantsika khalane. Ezi diphu ke ziphinde zikukhangelele nentwala, kodwa ke iintlobo ezithile zentwala msasazi. Yes. Ntsundu, ndisakwazi ukuqhuba, kodwa uba unemibuzo nayo ndicinga uba singake siyithathe. Well, mandiphinde nje ndibakhumbuze ezi nombolo mncam, ndiyayiqonda uba ngaba abaninzi bayawusebenzisa ezi zokuqala. Ndicela nibambe le siyisebenzisayo ngoku inombolo apha kuWhatsApp, ngu-072 514 5381. 072 514 5381. Kulapho ke uyawuthi ube kanti sifumana khona ushiya ushicilelo le-voice note, ngenjalo sibambe emnxebeni kwakuleyo inombolo. Sive khona ke unkqonkqoza yapha emnxebeni wasembabe simve ungene esithini. Molweni. Siyaphila tata, kunjani? Yes tata.
ndicela ubuza kutata kule nto uba xa uzekela ufuyile tata ufumaniseke uba ngoku igusha funeka uyilinde funeka izale kangaphi igusha izibe igqibile. Okay. Ngoba abanye bayakwazi mhlawumbi izale kathathu umzekelo msasazi omnye iyeke uba afune uba izale okwesine ihlukise netakane. All right ke dad. Phulaphula irate wini, phulaphula irate wini. All right, Nkosi kakhulu siyabulela. Uthi lo umphulaphuli ngapha ngathi uyaphinde yarekhoda ke kodwa masifunde le seleyibhalile. And i-Deca Show yona ithintela eziphi izifo apha ezigusheni. Utsho lo umbuzo womphulaphuli. Nawe ke mphulaphuli yakusibamba ke kwa 0725145381 masibamba omnye. Molweni. Molweni ekhaya. Hello, Mtasa. Molweni tata. Mtasa, ndinengxaki apha iigusha zam neebhokhwe zibanala entloko ijikelezayo lege intloko zigqibela ngofa. Ifuna eliphiya. All right, umbambile singamphungulela. Yes. All right, phulaphula irate ke dad. All right, masive masose sibabamba khona ukuze ungene kubo. Molweni. Msasazi wam ngicela ubuza i-Deca Show yona ithintela eziphi Alright. izifo apha. All right, yeah, kulo bendufunda lo umbuzo. Masive lo ungene esithini na. Molweni. Molweni tata, ndisamamele inkqubo yenu emalunga nemfuyo. Ndicela nje ubuza, nithetha noSandisile Blatye apha kwelinye iplazi elapha e-Elliot. Ndifuna nje uqonda kweli cala le-feed yeenkomo ezigqibozala amathole. Noko amathole akamabanga wona kodwa ukuze yohlise yona inkomo ndingancedakala ngantoni? All right, Nkosi kakhulu. Mr. Nqathu, masize kuwe mhlobam. Mandibulele Ntsundu masikhawulezise. Mm. Umbuzo oqala uthi igusha le imele izizale amatyeli amangaphi. Msasazi apha ndicinga intoba kubalulekile intoba mayingade iphele. Kaloku ngelaa xesha sasiyithenga sasichithe imali. Yes. Kubalulekile ke intoba mayisinike amatakane kodwa siyikhulule ibuyise laa mali sasiyithenge ngayo nangaphezulu kuyona kakade. Yes. Now ithi loo nto noko ke xa unoyizalisa kathathu ubuleyithi kane noko loo gusha isatyeka. Okay. Ngoba once ideski ibe namatakane amahlanu namathandathu Mm. loo gusha leyo sekutyiwa izitrophu apho. Mm. Naxa uyithengisa uthengisa inyama eqine kakhulu. Yeah. Yilahleko kuwe and amafama atyelo nyama akabi namdla uphinde abuyele kuwe. I-Deca Show zeziphi izifo eziphaya kuyo Yes. zilishumi msasazi anadeske ndizibale zonke. Zonke yes. Zabala ezi zibalulekileyo ezithintelo ayinyangi ithintela ezi zifo zibulala ngesaquphe ezigusheni ingene ke nasezinkomeni. Isifo umgilane iyawuthintela. Yes. Isifo unomkhonwana the black quarter iyayithintela. Isifo sokuqina okanye ukuvaleka kwemihlathi the tetanus iyasithintela. Isifo sokuba bomvu kwamathumbu okanye ukopha kwamathumbu sibizwa ngoba i-blood gut. Isifo sokufa mnyama kwesibindi esenzeka emveni koba ubuyeke laa ntshulube itya isibindi, the liver fluke, sibizwa ngoba yi-black disease. I-Deca Show iyasithintela. Isifo esibizwa ngoba sibulala ngesaquphe i-sudden death iyasithintela. Isifo sokudumba kwentloko iyasithintela. Sazazi mandibale ke ezo ezibaluleke kakhulu ezigqiba ngolona hlobo imfuyo yethu i-Deca Show iyazithintela. Ekufuneka xa uqala ukuyisebenzisa uyiphinde kabini ukuze ikugcine noko unyaka wonke usemathubeni aphantsi kakhulu intoba ungakhala njengabantu abangakhange benze nto. Kodwa uba ngaba kunyaka ophelileyo zazithintelwa kabini umane uyivuselela rhoqo kanye ngonyaka. Sidlule msasazi esi sifo sokujikelezisa ufike ihamba nje iyabula ityhobeka nasemazingcingweni ijikeleza ndaweninye. Izigusha neebhokhwe zimbini izinto ezenza laa nto msasazi. Enye iyanyangeka enye ayinyangeki. Yes. Now le inyangekayo ngulaa mbungu besike sathetha ngawo sisithi ngumntwana wempukane. Xa befike bapha engqondweni bayayenza le nto uba ufike ihamba nje le gusha
sathi ke iDorajet okanye iOvidose 4 ngawamayeza akwazi ukubulalela laa nto elathuko ibuyele kwimeko yesiqhelo iigusha zakho. Kodwa ukuba ngaba yintshulube yenja eyenza isifo esibizwa ngoba yimalkophu, Yes. kubakho umntwana wala ntshulube intshulube yenja efumaneka emathunjini ngokwasenjeni ende esisixwexwe emhlophe, kodwa xa isengumntwana ihamba iyohlala engqondweni, okanye xa ingekayo engqondweni ihlala emhlehlweni, ihlala phezu kwesibindi, ihlala emiphungeni, ufikile idyungudyungu elinamanzi. Yes. Kwakudlula ithuba ipha emzimbeni, ihamba ngegazi inyuke ngomnqonqo iyotsho engqondweni. Yakufika engqondweni iyayicinezela ingqondo ngoba ihlala phakathi kwenwebu yengqondo kunye nokhakhayi. Ngokuya likhula ela dyungudyungu liyayicinezela ingqondo. Yes. Yiloo nto legusha yonke into eyijongileyo iyajikeleza uyibone ihamba ngolo hlobo. Ayinyangeki ke xa seyiphaya engqondweni. Ukanti xa isephaya emzimbeni, esibindini, phezu kwesibindi, emhlehlweni, la mayeza anosithako number 8 ayakwazi ukuyibulala, esinobala kuwo iMaxilint, Endolint, Ovidose 4. Loo mayeza ayakwazi ukuyibulala laa ntshulube. Kodwa xa seyisengqondweni, msasazi, alikho iyeza eliyipasayo elikwaziyo ukuyibulala. Ngoogqirha abaye benze amaqhinga athile wokuyibulala bengasebenzisi mayeza, msasazi. Yes. Uba uPlatyi uthi ke ngoku kokukuphi ukutya okuyenza inkomo yakhe ikwazi ukwehlisa ngexesha lokuba incancisa. Yes. Apha sithetha ngenkomo ezimbini, nkomo zobisi, kubekho ezi nkomo sizifuyeleyo thina ingezo nkomo zabisi. Ezi nkomo ingezo nkomo zobisi ngokuzincedisa phambi koba zizale inyanga ezintathu, phambi koba zizale uqhubeleke seyizele, uzondla ngokwakutya kuthiwa yi-herbivore all in one. Loo nto ikhokhelela uba zizale zinebele elikhulu, ikhokhelela uba zehlise xa sele zizele, uqhubeleke usondla ngokwakutya and zifunde ukukhotha elalitye liyi-multi-block 28 okanye i-energy block ngokweli ixesha. Sikhumbile i-energy block yeli xesha lase ingca iselihlaza, kodwa wena unengca esomileyo engekho hlaza like umfama ongapha eVeklins akanosebenzisa i-energy block ngeli xesha. Yena kusafuneka esebenzise i-protein block okanye la multi-block 28 because multi-block 28 yeyonyaka wonke. Ukanti wena unenkomo zobisi kufuneke ufune i-dairy meal, yiyo ke eyenza kweziya zobisi zikwazi ukuvelisa ubisi. Ndigqibile msasazi. Yes. Masidlulise inombolo. Andazi ixesha lethu balikangakanani, kodwa uba ngaba lisasivumela sithathe eminye imibuzo msasazi. Hayi, kodwa ndiyabona uba ngaba abakabikho kweli icala nje bahleli nathi. Uba ngaba kwayibamba inombolo nje kule mizuzu imbaleshekileyo ngu-072 514 5381 072 514 5381. Ndazibuzele lo mbuzo. Ungabe ungena ke mhlobo wam ushiya ke nenombolo ezo. Masigqibezele nje into ethi Intsundo. Kukho izifo eziqhayisa ngobushushu obuphezulu bomzimba xa zithe zakhona. Yes. Once kufike ezo zifo zenza umzimba uba mawube nobushushu obuphezulu, ithi yakuba kuloo ngxaki, iqonda into yoba andinawuxakana nomzimba wam ngamajoni wam omzimba ukulwa nentsholongwane, kufuneka uba ndiyoncedisa nethole, ngoba ithole lona lixhomekeke kunina ngokwamajoni omzimba. Yes. So oba bushushu buphezulu benza uphunzo. Ezo zifo ezo noxa zingabizwa ngoba zizifo ezophunzo, kodwa ngokwemeko le yobushushu obuphezulu Yes. zikhokhelele into yoba loo nto ithi yafumana eso sifo iphunze msasazi. Singabala ke kuzo izifo ezinyangekayo zokuqala ezinjengomanzabomvu, ezinjengesifo senyongo msasazi, ezinjengesifo umkhondo. Xa sithetha ngenyongo sithetha nge-gall sickness, xa sithetha ngomanzabomvu sithetha nge-red water, xa sithetha ngomkhondo sithetha nge-heart water, ukubala ezimbalwa. Yes. Ezaa zifo ke i-red nail ne-Bybex enye yazo, ingakumbi umanzabomvu, ziyazinyanga ezo zifo ezo. Kwananjalo i-red nail for 2 weeks, laa ntsholongwane uba ibingekangeni ihlala laa red nail ilinde laa ntsholongwane yenza umanzabomvu. Akanokwazi ukwenzeka xa unayo i-red nail and ubuyitofile kule 2 weeks. Ukanti i-Bybex yona ihlala
iveki ezine egazini nokokuba ibingekahlaselwa yile ntsholongwane yenza umanzabomvu kwezi veki zine laa nkomo ime kakuhle ayinawuhlaselwa ngumanzabomvu. So ezi zitofu ziyamnyanga umanzabomvu xa sekhona, kwananjalo zinika ithuba lokokuba ayinawungena laa ntsholongwane ngokwala maxesha ndiwabizileyo. Zincedisana ke nokokuba utofe nge-Maxi Bico Super eso usisebenzisileyo, masincedisana ne-Maxi Bico Super or i-Bicobolic kunye ne-Complex Forte. Yes, alright. Ndiyafuna ke mhlobo wam ke sivuthini lo. Molweni. Mandithi ndingene msasazi wam abantu abangengeniyo. Ndicela ubuza neli yeza lithintela ntoni lona i-Oviclose P? Ithintela eziphi izifo apha esikhusheni? Alright, kasi kakhulu. Kuwe mhlobo wam. Masiyileqe Ntsundu. Yes. I-Oviclose P mfama phaya kuyo ithintela izifo ezihlanu. Xa sinokuzibala sisifo esisifo kuthiwa ngumgilane, the pulpy kidney ngolwasemzini. Sisifo unonqi, the tetanus. Sisifo sokuba bomvu kwamathumbu, the blood gut. Sisifo sokudumba kwentloko, the swollen head syndrome. Ibe sisifo sengqele, Yes. the pneumonia or pasteurellosis. Ezo zifo zosihlanu zithintelwa yi-Oviclose P. Oviclose P esithi uyiphinda kabini ukuba i-Decashow khange uyiphinde kabini. Okay. Kodwa kuba i-Decashow ubuyiphinde kabini, i-Oviclose P uyitofa kube kanye, ngoba ithi loo nto wena ujongene nesifo esinye esengqele, ngoba ezi zifo zinyanzelisa into yoba i-Oviclose P mayiphindwe kabini, zezi zizezinye ziyi-4. So zikwakhona ke kwi-Decashow and ubuziphindela kabini kwi-Decashow. So isifo sengqele ke ngoku kunyanzelekanga uba usiphindele kabini sona. Ukutofa kwakho nge-Oviclose P ihlala unyaka wonke. Kodwa mandiphinde ndiyishicilele, Yes. ukuba i-Decashow ubungayisebenzisanga, qinisekisa uba ne-Oviclose P uyiphinda kabini msasazi. Besisabala ke ezi zifo zihamba nobushushu, ezinye ke azinyangeki xa sezifikile. Isifo somlomo, the blue tongue, isifo sengqakaqha, the lumpy skin. Ezo zifo ezo azinyangeki and zenza le ngxaki yobushushu obuphezulu. Yes. Yiloo nto funeke uthintele ngamaxesha afanelekileyo ezo zifo ezo. Esinye isifo esinyangekayo esiba nobushushu obuphezulu esisifo sengqele, inyumonia, esi sithi usithintela nge-Oviclose P. Kodwa xa sesikhona yilaa gusha iphefumulela phezulu, ngoba esi sifo sonakalisa imiphunga usebenzisa i-Maxeted 13.5 xa seyilele ngecala, ukanti usebenzisa i-Maxeted LA ukuba isahamba legusha inesi sifo. Kodwa elo yeza ulisebenzisayo noba uyibone sekunzima noba uyibone isahamba, elo ulisebenzisayo funeka lihambe ne-Maxi Bico Super okanye endaweni ye-Maxi Bico Super ibe yi-Bicobolic. Zikhatshwa ke ngalo lonke ixesha yi-Complex Forte. Esinye isifo esizawabetha kakhulu amafama ngoku kuzawunetha luchwane. Ekunyanzelekile baqiniseka kwi-kit box yakho okanye laa box yokugcina amayeza wakho aluncedo lokuqala xa kufike kugula. Yes. Qinisekisa into yoba i-Super Spray Plus ikhona, yiyo ekulwela uchwane. Uyisebenzisa ngaxesha linye ne-Maxeted, uyisebenzisa ngaxesha linye ne-Bicobolic or Maxi Bico, zikhatshwa ke yi-Complex Forte. Walinga wayeka yaqhwalela ixesha elide ibifumene ubumanzi, kanti nochwane elisasifo ngokwentlungu esinaso nangobushushu bomzimba ikhokhelela kuphunzo naleyo into msasazi. Ntsundu masishiye ezi namba kwenze bapho singafikelela ngakhona, nabafuna ungena kula WhatsApp bendike ndathetha ngayo ekuqaleni, Yes. bakhangele zona ngu-079 427 2104. Mandiphinde 079 427 2904. Eyesibini kwabangekabi nazo ezi nomboro ithi 081 028 1130. Mandiphinde 081 028 1130. Ubufuna ungena ke kweza groups sifundisa kuzo usuku nosuku. Ho ekuseni sinesifundo esisifakayo
esikuxhobisa kakhulu group ezo ufika amafama asevuthiwe exhobisa amanye, nalapho siphendula ingxaki. Xa ungandifumani efowunini ulahla ingxaki yakho phaa, ukhawuleza uphendulwe ngamanye amafama. Xa ethe ohlulakala ukuphendula, nam ngexesha elifanelekileyo ndizifunda zonke laa mibuzo ifakwe phaa ndikwazi ukuyiphendula. Uya kwenye yezifowuni ubhale ifani yakho, ubhale i-cellphone number, ubhale idorobhu, uthi WhatsApp. Yes. Isizathu soba ubhale idorobhu, ezi groups zininzi ziyi-45 zizonke, ingase siqiniseke into yoba sikufaka kule group ikule dorobhu yakho, ngoba iingxaki zedorobhu uyofumanisa uba ziyohluka. Awunoba kwigroup yasematatiyela okanye yaseLsuthu ube ulapha eMpuma Kapa. Izifo namakhalane kwezo ndawo ohlukene kakhulu. Yiloo nto ke funeka ube kwigroup ngokwedorobhu yakho. Ntsundu, mandibulela kakhulu ngethuba esilifumeneyo. Ndibulela kakhulu kuwe Mngqongo. Yes, Dad. Ndibulela kwisitishi ngokubanzi esisiphethe kakuhle ngalo lonke ixesha. Uyabulela uMzikharon Agri. Iyabulela i-ECDC ngokokuba ikwazi ukuba kukhule eza group. Sawufumanana ke kwiveki elandelayo, masithi makube chosi kube yeni, kube kuhle zizale zonke amathokazi, kukhokele amanqilo intaka yethamsanqa ngalo lonke ixesha. Enkosi Mngqongo. Amakho tata, well masimbambe ke Mr. Nqetho lowo. Siyawela ke besitsho sithi impilo ntle impilo nde emfuyweni, sawuphinda ke sidibane naye kumvulo olandelayo. Ngoko siyawela, siya kulaa nkqubo yakho yamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani emfulweni.